Талыы талба Тааттаҕа тапталы, төрүт сиргэ ытыктабылы, албан аат уордьан толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров оҕолоругар олох кыра саастарыттан иҥэрбит. Даккы, Таастаах Иитимээйи диэн төрүттэрин кытта ситимнээх сиргэ-уокка кинилэр оччоттон ураты сылаастык сыһыаннаһаллар. Ол да иһин буолуо, аҕатын тылларын сүрэҕэр сөҥүөрдэн илдьэ сылдьыбыт орто уол Гаврил Дмитриевич манна Бараһыылапка тэлгэһэ тэринэн дьиэ-уот туттан, билигин бу сайылык аймаҕы бүтүннүү түмэр күндү сирдэрэ. Биэриибит иккис түһүмэҕэр Дмитрий Ананьевич оҕолоро аҕаларын туһунан өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр олорон хаалбыт сылаас ахтылҕаннарын үллэстэллэр. Кыайыы күнүгэр буоллаҕына наһаар ити уордьаннарын уонна мэдээллэрин миэхэ уһуйтарар этэ. Дьэ наһаа өйдүүбүн ол хомуокка манна хомуота була хатанар этэ. Ону арыйан баран дьэ ол мэдээллэрин уонна уордьаннарын таһаарар уонна этэр тоойум мантайбын һууй диир. Уонна онно һууйарга бile особый диэн порошок баар. Зубной порошок. Ол зубной порошога олох хойукка сылдьыбыта. Маннык кыракый сукуналаах буолар этэ. Уонна онтун барытын таһааран туота барыта тимир мампаһы коробкатын иһигэр угар эбит этэ. Үчүгэй баайта аккуратно барыта. Ону таһаарар, онно уурар, онно мин иннибэр ууран биһэрчи. Онно мин дьэ кылбаччы дьэ ол сууйан, сотон бэлэмниибин. Ол бэлэмнээбитим кэннэ дьэ кини көстүүмүгэр иилинэ. Сааһыран бараммын ханыыр буоллаҕым. Дьэ, бу уордьаннарбын, мэдээллэрбин кини көрө-харайа илдьэ дии аһа докумуоннарбын аһа кэйбин бартын кини харайан арааһата илдьэ диэбит курдук арааһата маннык хайаабыт быһылаах. Ол иһин аһаа сыһыарбыт курдук. Инэн ол хараллан баччааҥҥаллаттан илдьэ дии бэйэбит семейный реликвия буолан оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына музей үлэһиттэрэ кэлэннэр хаста даҕаны ийэбиттэн көрдөөбүттэрэ мин баарбар ийэм былаана хаста да биэрээри гыммыта мин былаана һоо олох паапам киэнин биэрбэппин диэммин олох бэрдэрбэтэҕим ол гынан туруулаһан туруулаһан тугун ылбыттара удостоверениетын аха орденскай удостоверениета үс баара Уонна ордук ол ханна сүппүтэ биллибэт. Суһуох буолан хаалбыта. Ол, ол курдук араата уордьаннар эмиэ сүтэн хаалыахтара эбитэ буолуо. Аха. Комсомольскай билиэтэ эмиэ баар этэ, ол эмиэ сүппүтэ. Оттон иһин балай да оннук маннык баарын оттон бытахайы тохойу ити кумааҕыны иһин, иһин биэрэ сатаатахпыт дии. Аҕабыт буоллаҕынан 30 сыл үлэлээбиттэн 18 сыл улахан ответственностаах үлэлэргэ Арасэбиэккэ уонна райкомҥа үлэлээбитэ. Арасэбиэккэ уонна райпаан председателин солбуйааччытынан торговля отдела диэн онно хаста отдел киирэр быһа оччотооҕу үлэһиттэр аҕыйахта ол сэбиэдиссэйинэн уонна бу соторутааҕыта аҕабыт докумуоннарга Азалия Дмитриевна булбута. Били ахтыытын суруйбута рукописный баар Ол быыһыгар буоллаҕынан аҕабыт онно райплаҥҥа үлэлии сылдьан Каганович диэн министру труда СССР Илиитинэн суруйбут, ынырык нууччалыы грамотнай дьон хамнаһын, Саха сирин үлэһиттэрин хамнаһын игин үрдэтэр туһунан тэҥнии-тэҥнии эттэ. Ол онтукпут аһа, ол онтукпут биһиэхэ биир эппиккэ да быйылгы бэйэбит архивпытыттан диэ находка курдук буолла. 65 сыллааҕы биһиги архивтан Красногорскайтан кини тыыннаах эрдэҕинэ түһэрбит урукку Саха телевидениета архив онно сытар. Ону буллубут. Онно аттыгар баар дьэ бас кыстаммыта. He билигин администрация диэтити, райком диэтэ эптэ. Ити тутуллуутун кинилэр ото уопсай отдел быытынан кини контроллуур. Устрой учаастагы иҥин. Ону булан Васильев ол тыыннаах да хата ахтыытын суруйбута кинигэтигэр такыахтаах. Кырардахпына миэн бидде мукалыы дьон балыктыы илдьэ барааччыта райком массаатына. Ону ким Кирилли Ньукулай диэн киһи мукалаата, хаһы да булан балыктааммыт Мин онно илдьэ барда. Мин быраатым биэккэ бутук карабылла Исаакий. Онно араа первый иккис класс эбитим буолуо. Сыал ыталлар оҕонньор. Боддушка хаа курдук били уруккута туоһапка боддушка хаа курдук мээнэ таах маннык илдьэ сылдьаллар. Отуромбоолоохтор. Онно ол Максимов Колялыын кэлиэр иккиэн эрэ хаалаллар. Ака быһаҕын чукка батаран ньэммиһэллэр. Уон дуу, 15 метреттэн ол буулдьаны аҥаардыыллар. Бу быһа битиэ. Аны иккиэн эрэ хаалар буоллахтар. Уонна хааластара дьэ ол сыһыарын ыталлар буолар. Онно иһин биир тугар хаалан хаалар эбит. Быһаҕар синньиэс буола табыллыннаҕа маннык маҕан тураана хаалан хаалар. Онон билэллэр. Ону көрөллөр, ону хото-хотолор ыталлар. Онну били туохтулар. Ону көрөн мин буоларгы интириэһи буолла. Биир идиилээх Онно ол миэхэ мэ туохапка туттарам иһэллэр этэ, ол мин ол быаҕатарытын да таппаппылам кырбаачы. Араастаатта таккарам мурам. Ону куттамматтара да бэдэ. Сып-кырыс кулааты. Киһи диэки туһаайама диэн онно бүттэ. Ол кэмҥэ быһыылаах. Киэһэ кутан истэҕинэ Наня кэпсиирэ. Хаас саҕам Ону ол бары көрүспүттэр чугас соҕус саалаҕа олохсон үлү улларата көстүүр уоту били кэллэрим. Оннотон тиэрпит. Оннук түргэн туттуулаах. Ытарын бэргэн ытыылаах. Ону анаайын эйэн кэпсиирэ. Ону патарантааһын маннык бээтигэр илитиэр сөптөөх гына оҥостубута дии. Обычно маннык патарантааһы кыайан кэппэт буолла. Бу илиитэ буоллаҕына такыр буолла үлэлээбэт. Ол иһин буоллаҕына бэйэтэ тигэр этэ. Ол патарантааһы манна сөп буолар гына ордук өйдүүбүнэ. Маннык кэтэһэдьэр буолааччы. Дьон маннык кэтэр киниэхэ удобно били маннык ылан баран бу тарбахтарынан манна бу иитэригэр бурдук аха Поттунан хайыһа сылдьар буолар этэ, онно били маны үөһээ сылдьар буолар. Ити ахтыыларыгар хоруйбуттара, кини кытта бииргэ туохтаабыттара. Ити Васильев секретарь икки уостаах саа баар буолбут. Күрэххэ дьэ икки уостаах саа хайдах дьайыылаах эбитий дьэ күрэххэ көрүллүө төһө куобаҕы диэн. Биһиэхэ биир уостаах. Дьэ онно ол күрэххэ кыттыһаары биир илиилээх киһи үс патронтаж ити Ася этэр маннык биир уҥатына Үс патронтааһы маннык тигэн иилинэн, ону буоллаҕына анарааҥы киһи икки уостаахпыт мин өйдүүрбүнэн түөрдэн икки куобах. Бүтүрүөп диэнэ аҕыйах куобаны 38 куобах диэ. И то даҕаны кини ыппыт куобаҕа кимнээх эрэ ылбыттар быһыылаах. Дьэ иннэ диэн уруйаллар эбитэ. Ол киһи ылла быһыылаах дьону барыта учуот бөҕө үрдээх көхтөөх азартнай этэ. Оскуола сылдьан мэликтээн, табахтаан, кэннэ учительскайга папабын ыҥырдылар. Ой. Папам баран аал дедим. Папабытын наһаа улаханнык толлубаккын улаханнык хэбэлэнэр буоллум диэн тиийдэм. Обычно маалаттан куттанар. Курунан да тугунан барытынан таһайар. Баабый этэ. Арааза баба баалла да хачыгара сэрэтэ. Ону аап тиийбитим, аап хата баар этэ. Хаһыт ааҕа, обычно кэннин билэр хаһыт ааҕа сатар этим көрөммөммүн. Аҕата кэлэммин турарбын. Эрэйдээ дии. Туох буолла дии, тугуй дии. Оскуола аахсын барар үһүн учительскайга дии. Оскуолаттан устар буоллулар дии. Тугу гыннын, буруйум биллэ буолла. Тэбэт, уһуллунна. Хайдах хоско тахаҥ онно, хайдах хоско тахаҥ онно сүүрэ саҕан кудьуйа. Эми үөрдүм аа, хат үөрэммэт буоллум. Эй, онно нү тиэмэ учута бар тиэмэ олтуохха тиэстим. Э, устар үһү. Аттах победа хоско тахам хаа кудьу барар. Асыгатты үөрэммэт эбиппин тахам бара. Ой, биһигини улаханнык Мөхпүтүн иһин өйдөөбөппүн, хэмэлээбитин иһин, хайаабытын иһин өйдөөбөппүт. Арай маамабыт тугу эрэ буруйу оҥордохпутуна иһин биир мөҕүллэр, хэмэлэнэр буоллахпыт дии. Хаамыы саһар сирбит паапа оронун анна уонна паапа хоонньо. Билдим этэ ол оннук ол кэнники кэннигириин саһаҕан ону маамабыт билбэтэҕэ көрбөтөҕө бу оҕолор эмиэ ханна баран саһан сүтэн хааллылар игин диэччи. Ону паапабыт билбэтэҕэ көрбөтөҕө буолбута буолааччы. Итигирдик эһэ итинник өйдүүбүт. Аабын кытта наһаа элбэхтэ мин сылдьыбыт курдукпун. Тоҕо диэтэххинэ кини музейга дириэктэрдиир эрдэҕинэ наар музейга барарбын өйдүүбүн, онно муннукка наһаа страшнай ойуун турар буолар этэ. Ол ойууну көрдөхпүнэ ол ойуун хамсаан кэлиэх курдук наар паапабар хөрүөстэр этим. Уонна то ол музей материалын элбэхтэ көрөн улааттаҕым дии ол кини дириэктэрдээбитин дириэктэрдиир кэмнэригэр урукку бытовой дьиэтэ турбут иһиригэр онно столовой баар этэ. Үчүгэй баайы манна элбэх баайы таас таас түннүктэрдээх остолобуой. Ол остолобуойга эбиэккэ аҕам наар онно эбиэттиир этэ. Онно дьиэтэ ыраах буолан дуу хайдах да наар остолобуойга эбиэттиир этэ. Но оччолорго былааны били маннык мээнэ холбонор телефон хара дьүһүннээх телефон. Наар эбиэти кэтии сылдьабын мин онно. Аҕам уоннуур. Хайа чэ, остолобуойга баран эрэбин кэлээр дии. Дьэ, мин просто буутум быстарынан ол остолобуойга тиийэбин, һэ? Ону граненнай стакаҥҥа буоллаҕына икки граненнай стакан тобуус толору сухофрукта компоту. Мин ол компоту иһиитийэр эбиппин, аны санаатахха. Ол компоттан атына тугу иһэбиппин өйдөө. Э, уонна коржик. Э? Маннык бөтүүк ойуулаах коржик оҥороллор этэ, онтуота буолла розовай глазурьдаах буолар этэ. Улахан баҕайы туох коржик буолар этэ, почти хирэйим хаҕабыһалаах. Ол ону ылан биэрэр этэ, онно ол икки маннык сухофрукта тугу хойуутун. Просто ону тэбэн тиийэбин. Уонна дьэ олох иэспин ылбыт курдук аһаан бараммын төттөрү дьиэбэр тэбинэбин. Уолум ити Руслан сайын аайы манна кэлэр. От хаҕына ыытааччыбыт обычно оттостун диэн. Үлэҕэ үөрэннин диэн. Онно бэйэтэ да наһаа сөбүлүүр. Били олох кыра даҕаны оскуола да оскуолаҕа да киирэ илик этэ. Биэһэ да лучше баар алтата буолуо. Ытык Күөлгэ бараҕын даа диибин. Онтон онно Бырахыылапка барабын дуу диэн ыйытар. Туруорсар. Аһаа, бараҕын аһаа диир. Ахсар Барахыылап. Манна Барахыылабы наһаа сөбүлүүр. Ыттар, кустар, кууруссалар, козалар иини курдук. Ити быраатын кытта Славалыын козалаахтар иин бэйэлэрэ ааттаабыттара иин. Уонна чоппуусканы көрөллөр. Хаамыы астыналлара уонна ити техникаҕа, тракторга хайыылар Окко маска үлэлииллэр. Эһэлэригэр. Аны эт саастыылар. 2009 сыллаахха 9 мая төрүү киирбитим. Ээ, эмиэ бэлиэ күҥҥэ. Төрүү Онон гына 10 булаабыта, күн төрөөбүтүм. Онтон хасыҥҥы күнүгэр Ганяттан ыйытабын, ким диэн ааттыыбытый дьону эһээбит Слава диэбитэ. Эһээбит биэрбит аата. Слава Вячеслав, Владислав буолбатах, Слава Орден диэбиттэр Слава. Албан. Албан. Албан диэн. Онтон утуу субу кыргыттар барбыттара. Уну аҕабыт аҕыһуонун тоҕуһуонун диэбиккэ тоҕуһун диэн түөттэ юбилейин иннэ барыһылыктары кытта бэлиэтээбиппит. Быйыл буоллаҕына үтүө сүүс сылын иннэ бэлиэтиэхтээх. Үйэтитии диэн оннук барыахтаах буола Албан аат батыйата диэн многоборье ыытыллар. Холобура, тутум эргиирэ, хапсаҕай, атаҕар үчүгэй диэн ити кылыы иһэптэ. Итинник курдук көрүннэр киирэллэр. Биэс көрүн барахыылаптар сыдьааннарыгар кытталлар диэн. Петров сүүс сылыгар диэн сүрүн стеллабытын, стеллабытын аһабыт. Ити бүтүннүүтэ 216 сэрии кыттыылааҕа уонна тыыл үлэһиттэрэ диэн 216 бэтириэттэрэ онтукпут дальше халгыы алҕанар да кыахтаах. Онон буоллаҕына ити аҕабыт Албан аат батыйата батыйата биэс сыл буола-буола Бараһыылаптар юбилейдаах ыһыаҕар традиционно ыытыллар буолла. Үс төгүл дьоруой быһыы, үгүс дьоҥҥо холобур, үс уордьан сулустаах уот сэрииттэн орпута. Аҕам түөһүн киэргэтэр албан ааттаах уордьана, Аҕа дойду сэриитин ытык мала туоһута. Уруй буоллун аҕабар, айхал буоллун дьоруойга!